C'est notre deuxième chapitre de la deuxième partie de notre cours. Donc, comme on a vu, donc juste à titre de rappel qu'on a fait dans les séances précédentes quelques éléments à propos de Microsoft Excel, à savoir les fonctions et les formules. Donc, et la dernière chose qu'on a fait, c'est les références. On a vu quatre références, comme j'ai dit, la quatrième, c'est juste une erreur au niveau d'Excel. On a vu les références relatives, les références absolues et les références mixtes. Et bien sûr, on a fait quelques exercices afin de s'entraîner, bien sûr, sur ces éléments-là. Alors, pour démarrer, bien sûr, on va rafraîchir un petit peu la mémoire avec un petit QCM, donc trois questions. C'est juste pour rafraîchir votre mémoire, d'accord? Voilà, donc essayez d'utiliser soit le micro ou bien la partie chat pour répondre, bien sûr, ou pour interagir avec moi. Donc, on va commencer par la première question. La première question, il dit, dans un fichier Excel, et essayez d'être vigilant, dans un fichier Excel, on tape la formule égale à 2 plus B3 dans la cellule C4. Donc, dans la cellule C4, on a tapé égale à 2 plus B3. Si on recopie la formule en bas, d'accord, dans la cellule C5, quelle sera la formule affichée dans C2? Est-ce que c'est, bien sûr, donc je vais essayer d'utiliser le stylet. Donc, est-ce que c'est la première réponse? Donc, c'est A2, A est égal à A1 plus B2, ou bien B est égal à B2 plus C3, ou bien C qui est égal à A3 plus B4, ou bien D qui est égal à 2 plus B3. Alors, quelle est la bonne réponse? Allez-y. C. La réponse, c'est C. Pourquoi c'est C? C. Pourquoi? Parce qu'on a sauté les colonnes. On a sauté les colonnes. Les lignes. Très bien, c'est les lignes. Donc, on a changé la ligne parce qu'on a passé de C4 qui est égal à A2 plus B3 et on veut savoir quelle est la formule dans la cellule C4. Donc, C, elle a resté, bien sûr, comme elle est. Donc, on n'a pas changé la colonne, mais on a changé la ligne de 4 vers 5. Très bien. La deuxième des choses qu'on doit faire attention, c'est le type de référence. اش من type de référence عندنا في هذه la formule؟ واش relative واش absolue ولا mixte؟ Très bien, relative. علاش relative؟ باش عرفنا relative؟ Parce qu'on n'a pas fixé une colonne ou une ligne. Une colonne ou bien une ligne. باش عرفتيها ما مفيكسيهاش. On n'a pas de symbole dollar. Très bien, on n'a pas de symbole dollar. هذاك le symbole dollar اللي كيكون قبل من la lettre ولا قبل من le nombre باش يقول لنا بانه il est fixe ما كاينش. Donc on est dans la référence relative. Alors vu qu'on a changé la ligne, ça veut dire الارقام. Alors شنو غندير؟ كنخلي les colonnes كيما هما. Donc A B، غنجي هنا غنزيد واحد وهنا غنزيد واحد. Donc C5 est égal à 3 plus B4 qui est normalement la réponse C. Très bien. La deuxième question. La cellule A1 contient la valeur 4. Faites attention là. Maintenant, on va des valeurs. La cellule A4 fait la valeur 4. Et la cellule A2 contient la valeur 5. Et en fait, la somme, et on fait la somme des deux cellules dans la cellule B3. مشينا ل B3 ودرنا la somme ديالهم est égale à 1 plus A2. Ensuite, on recopie la formule dans B4. Le résultat sera 0, ou bien c'est A2 plus A3, 5, C est égal à 9, D est égal à 5, ou bien erreur. Alors, je nous avons A1 فيها la valeur 4, وعندنا A2 فيها la valeur 5. جينا ل B3 درنا est égal à A1 plus A2. درنا la recopie في B4. أول حاجة بعدا نمشيو ل B3 شحال كتساوي؟ A1 plus A2. B3. Allez-y. A1 plus A2, c'est est égal à 9. 9. Très bien, c'est 9. Alors, donc pour la cellule B4, شنو غادي تولي عندنا في B4 en termes de بعدا de formule? A2 plus A3. A A2 plus A3. Très bien, c'est A2 plus A3. مزيان. علاش؟ لحقاش عندنا هنايا relative، donc بدلنا la ligne، دزنا من B3 ل B4، donc غنزيد واحد على هذوك les nombres اللي عندنا، غتولي عندنا A2 plus A3. Alors comme résultat, donc A2 plus A3, ça veut dire c'est B. باش نعرفوا واش وحده من هاد les valeurs ou bien c'est erreur، خصنا نحسبوا، خصنا نعرفوا bien sûr le total. Alors A2 شحال فيها؟ 5. Très bien. و A3؟ ما كايناش. Donc ما كايناش، ماشي ما كايناش. C'est le résultat، شكون فيها le résultat؟ لا، le résultat راه B3. A3 خاويه، A3 elle est vide. Donc A2 فيها 5 mais A3 elle est vide. فاش كتكون عندنا واحد la cellule vide في البدايه كنعتبروا بان فيها la valeur 0، كنعتبروا بان فيها la valeur 0. انت غتقدر تكون عندي erreur الا كانت la valeur اللي كاينه في A3 n'est pas compatible مع la valeur اللي كاينه في A2. Ça veut dire بغينا بحال بغينا نجمعوا texte مع nombre، ولا بغينا نضربوا par exemple un texte في un nombre et cetera. Les deux formats sont pas compatibles، ماشي بحال بحال. Alors هنا فين غادي ت afficher لنا واحد l'erreur اللي هي dièse valeur، puisque la valeur ديال A3 ما قالوا لنا بان ما فيها حتى حاجه، donc ما عطاوناش شي signe. Ça veut dire c'est une valeur qui est nulle. Donc la valeur c'est 0. Donc إلا درنا A2 اللي فيها 5 plus A3 اللي فيها 0, donc le résultat sera 5. 5. D'accord? Donc c'est la réponse D. Donc c'est C et D. D'accord? La question numéro 3. La question numéro 3. Je souhaite recopier la formule est égale à 1 fois 2 plus B4 fois 1,5 dans une cellule quelconque. Quelconque. ما قال لي لا bas لا haut لا droite لا gauche. Quelconque. يعني فين ما مشيت خاص هادشي اللي بغيتو انا يتحقق. Tout en conservant la même formule. Tout en conservant la même formule. Je dois modifier la formule de la manière suivante. Est-ce que c'est A est égal à 1 fois 2 plus B4 fois 1,5? Ça veut dire que je vais garder juste les références de type relatif. Ou bien B qui est égal à A $1 fois 2 plus B $4 fois 1,5. Ça veut dire que je vais fixer juste les lignes. Ou bien c'est C qui est égal à $A $1 fois 2 plus $B $4 fois 1,5. Ça veut dire que je vais utiliser une référence totalement absolue. Alors, c'est quoi la bonne réponse? Et bien sûr, justifier votre réponse. La réponse C. La réponse C. Mais pourquoi? Pourquoi C? On va garder les lignes et les colonnes. On doit bloquer les lignes et les colonnes. D'accord? علاش غنبلوكيو les lignes و les colonnes؟ شنو اللي خلانا في la question نقولوا غنبلوكيو la ligne et la colonne؟ الا بلوكينا la ligne مع la colonne ودرنا واحد la recopie en bas، شنو كيوقع؟ Alors, شنو اللي خلانا نقولوا c'est la réponse c'est C, c'est que هنا il me demande la première des choses. أول حاجة قال لي بغيت ندير واحد la recopie فواحد la cellule quelconque، كيما بغات تكون le type ديال la cellule. ها ال signe الأول بغيتها في une cellule quelconque. وشنو قال لي؟ En conservant la même formule، خص تبقى عندي la même formule. D'accord? الا بغيت انا ندير واحد la recopie في اي formule بغيت وتبقى عندي la même formule، alors خاص les lignes مع les colonnes يبقاو bloquées، ما خاص تبدل ليا لا la ligne لا la colonne. Alors باش ما تبدل ليا لا la ligne لا la colonne، j'utilise la référence de type absolu، comme ça ما غادي تبدل ليا حتى حاجه. Donc je vais garder la même colonne et la même ligne, voire la même formule. Alors, on passe maintenant, on a vu juste les références au sein d'une même feuille. Ça veut dire on a في la feuille, هادشي اللي كنا كنستعملو jusqu'à présent. Alors maintenant, si on veut bien sûr utiliser une référence ديال واحد la feuille أخرى ou bien même voir ديال un autre fichier Excel اللي كاين في بلاصة أخرى. Alors pour faire bien sûr par exemple dans une autre feuille، كنستعملوا هاد la formule. هاد la formule كتكون ليا من جوج حوايج. هذا c'est nom ديال la feuille اللي عندي، d'accord، هاد feuille 1، وكنتبعها point d'exclamation، d'accord، و par la suite la référence، مثلا A3، la référence ديال la cellule. Donc الا بغيت نعيط على واحد la formule وبغيت نستعمل فيها واحد la cellule اللي عندي في une autre feuille، مثلا انا في la feuille 1 وبغيت نستعمل واحد la cellule ديال la feuille 2، donc شنو كندير؟ كندير le nom ديالها، point d'exclamation، puis bien sûr la référence ديال la cellule. Mais عندنا واحد l'autre cas، c'est que الا كان عندي في le nom ديال la feuille espace. هنايا ما عنديش espace كما كتلاحظوا، feuille 1 مزديه كامله. Alors الا كان عندي واحد l'espace في le nom ديال la feuille، هنايا شنو كندير؟ J'utilise les apostrophes، d'accord. كنحاول نحصر le nom ديال la feuille des apostrophes وعاد كندير point d'exclamation et bien sûr la cellule. Ça, c'est au niveau des feuilles. Alors, si عندنا بغينا نستعملوها au niveau ديال les classeurs, donc c'est l'exemple اللي عندي هنا. Ça, c'est juste un exemple ديال واحد la formule اللي هي la somme, d'accord. Par exemple, تما استعملنا la feuille 1, feuille 3, etc. Donc, استعملنا de plusieurs feuilles. هنا الا بغينا نستعملوا la référence ولكن ديال un autre classeur. Alors شنو كندير؟ Entre apostrophes, d'accord، ما بين هاد les apostrophes هنا كندير le nom ديال le fichier ديالي، ça veut dire le nom ديال ال fichier Excel اللي هو ال classeur، وكنديرو bien sûr entre crochets. Le nom ديال ال classeur كنديرو entre crochets، من بعد كنتبع ليه le nom ديال la feuille، عاد من بعد كنتبع ليه après ال point d'exclamation كنتبع ليه la référence ديال la cellule. علاش؟ كنبدا من le plus général وكنبدا غادي نازل plus particulier. اول حاجه كنحدد ليه بعدا اش من classeur، من بعد كنقول ليه في ال classeur عندي plusieurs feuilles، عاد في هذيك la feuille كنقول ليه اشنا هي ال cellule اللي بغيت في هذاك tableur اللي عندي. C'est la même chose الا كان عندك مثلا un grand classeur وسط منه plusieurs feuilles، باغي واحد la donnée، مثلا واحد l'information في واحد السطر، راه ماشي كتمشي للسطر هو الاول عاد كتحل الدفتر عاد كتحل ال classeur. Toujours كنبدا من le plus général عاد كنبدا غادي نازل le plus particulier. Voilà un exemple concret ديال deux classeurs. Donc عندي هنايا un classeur numéro 1، donc وعندي des données كاينين في la feuille numéro 1، وعندي un classeur، d'accord، اللي هو ال classeur numéro 2، سميتو classeur 2، وعندي في la feuille numéro 2. Alors, j'aimerais bien donner la formule qui permet de calculer le produit de x, d'accord, من classeur 1 ديال feuille 1 et y في le classeur 2 في la feuille 2 dans la cellule C1 ديال classeur 1. Donc جينا بغينا لها في هاد la cellule هادي، d'accord، في C1 بغينا نديرو la formule ديالنا. Alors شنو غنديرو؟ نديرو غير produit عادي. Donc حنا بغينا غير مثلا ال produit الاول ديال، بغينا نضربو la cellule A2 ديال classeur 1 feuille 1، بغينا نضربوها في B2 اللي كاينه في ال classeur 2 ديال feuille 2. شنو غندير؟ Allez-y. D'accord، نمشيو بشويه. اول حاجه كنشوف انا ال classeur بعدا اللي بغيت ندير فيه la formule. اش من classeur بغيت ندير فيه la formule. علاش؟ حقاش هاد l'information elle est très importante. علاش قال لي c'est dans la cellule C1 ديال ال classeur 1؟ لحقاش اي référence ديال واحد la cellule وانا في نفس ال classeur معاها، ما نحتاجش نستعمل هاد ال feuille et cetera، classeur machin، ما نحتاج كاع هادشي. Alors انت كنحتاج انني ندخل ال nom ديال la feuille ولا ال nom ديال classeur الا كنت بغيت شي حاجه خارجه من la feuille اللي انا كندير فيها la formule. Alors انا فين كاين؟ كاين في ال classeur numéro 1. Donc هو قال لي في ال classeur numéro 1، d'accord، في la cellule C1. Donc دابا غنجيو غندير la formule ديالي. Donc je vais utiliser une autre couleur وغندير la formule ديالي. Donc C1. Alors انا في ال classeur 1 بغيت ندير la cellule A2. Donc انا ما محتاجش ندير حتى حاجه، donc غندير A2 fois. علاش هاد A2 اللي عندي هنايا؟ Donc هاد A2 اللي عندي هنايا درتها لحقاش انا في la même، donc كاينين حنايا في ال même feuille، في ال même classeur اللي هو C1. بغيت نضربو في la cellule B2 ديال اش؟ ديال ال classeur numéro 2 في la feuille 2. Alors كي غندير ليها؟ اول حاجه، d'accord، كنحل l'apostrophe، كنحل، d'accord، crochet، كنكتب اول حاجه السميه ديال ال classeur، كنبدا من le plus général وكنبدا نازل. Donc classeur 2 كنكتبها صحيحه كيما كاينه عندي هنايا، d'accord. ها هي classeur 2، d'accord، feuille 2. Donc ها منين جات feuille 2. كنسد l'apostrophe، d'accord، وكندير point d'exclamation. ودابا عاد بغيت هاد la cellule هادي اللي هي B2، وكندير B2، d'accord. Donc ها la cellule ديالي. Donc هنايا شنو قلت لي؟ غضرب ليا la valeur ديال A2، d'accord، la valeur ديال A2 غضربها في la valeur ديال B2 اللي كاينه في la feuille 2 اللي كاينه في classeur numéro 2. Alors, je répète juste pour fixer bien sûr l'information, bien la donnée. A2 علاش استعملتها بلا ما ندير classeur 1 feuille 1 عاد ندير A2؟ Parce que بغيت نكتب la formule في ال même feuille اللي انا فيها، donc parce que c'est la même feuille. وعلاش الاخرى درت ليها classeur 2 مع feuille 2؟ لحقاش بغيت نعيط ليها من بلاصه اخرى، d'accord. Très bien, on passe. Donc l'attribution ديال les noms. Donc déjà درتها معاكم في l'exercice ديال la dernière séance. Donc فاش كنشدوا واحد le nom كنديروا واحد la cellule، comme كما شفنا في la dernière séance مع la cellule اللي درنا فيها la TVA، d'accord. Et maintenant on passe bien sûr l'audit de formule, donc c'est déjà fait. ندوزو les erreurs. Alors هاد les erreurs, l'erreur numéro 2 شفناها في les références, donc la référence circulaire. ونعاودها، c'est juste à titre de rappel. Donc ان هاد la référence circulaire كنستعملوها فاش كنبغيو نكتبوا واحد la formule في واحد la cellule وهي نيت la source ديال la donnée اللي بغينا نخدموا فيها. بحال مثلا حنا جينا la cellule B2، d'accord، درنا égal B2 fois 3، هنايا غادي تعطينا erreur ديال la référence circulaire. علاش؟ هي راسها هي le résultat وهي باش بغيت تخدم. Alors هنا ما يمكنش تعطيك واحد le résultat، c'est pour cela كتعطينا erreur. Alors après validation d'une saisie اللي كنديروه في Excel bien sûr ب entrée، كتسمى la validation d'une saisie. Alors lorsque Excel repère une erreur، كيلقى واحد l'erreur، كيحاول يعطينا la nature ديالها، و la nature ديال l'erreur bien sûr كيعطيها لنا après واحد ال dièse، d'accord. Par exemple dièse valeur هي فاش كنقولوا بان راه خدمنا بجوج ديال les types de données اللي هما non compatibles، بحال كنضربوا texte في un nombre ولا كن ajouter يو un texte مع un nombre. Dièse nom كيعطينا في le cas فاش كنستعملوا le nom ديال واحد la formule اللي هي ديال واحد bien sûr une cellule اللي خالطه et cetera، donc يعطينا dièse nom. Dièse référence فاش كتكون هذيك la référence اصلا ما كايناش، فيها un problème. Ou not available, ça veut dire NA. Donc NA, c'est not available. كنستعملوها كيعطيها لنا comme erreur فاش ما كيلقاش la donnée اللي انت كتقلب عليها، d'accord. كيقلب لك على واحد la donnée ما كيلقاهاش، كيقول لك راه elle est la valeur non disponible، ما لقاهاش. Donc يعطينا NA، c'est en anglais, c'est not available. Alors هاد not available غنشوفوها بزاف فاش غنستعملوا la fonction recherche verticale، d'accord، اللي غنحاولوا نديروا ليها une séance mise à part, donc une séance de rattrapage souvent. Comme ça باش نحاولوا ناكسيليريو وغنشوفوا فيها les deux fonctions. غنشوفوا la fonction si et la fonction recherche V. غنعطيوهم une séance كامله غير لهاد les deux fonctions parce que هما اللي كنخدموا بهم في Excel بزاف وهما اللي تحتاجوا ان شاء الله في اي bien sûr حاجه بغيت ديروها في Excel. Alors maintenant, on va entrer dans le boulot, ونشوفوا les fonctions. Donc à partir de Excel 2007, Excel كي proposer علينا واحد 300 fonctions et plus. D'accord? Et bien évidemment, خصنا نحطوا en tête que on peut vraiment ajouter d'autres fonctions اللي نقدروا حنا نقادوهم. Parfois كتكون واحد la fonction كنخدم بها ما كايناش في Excel, je peux انا ندير la construction ديال واحد la fonction نخدم بها. Alors كما قلنا واحد la fonction كيكونوا عندها ثلاثه الحوايج هادو عقلوا عليهم. D'accord? ثلاثه الحوايج عقلوا عليهم مزيان. Une fonction كيما بغات تكون خصنا نعقل ليها على ال syntaxe ديالها. C'est quoi ال syntaxe? هو كيفاش كتكتب يعني le nom ديال هذيك la fonction لحقاش الا غلطت غير في le nom ما كيعطينيش le résultat صحيح. D'accord? Le nom ديال la fonction. La deuxième des choses, le nombre d'arguments et son type. D'accord? شحال عندي من argument و le type ديال l'argument. فاش كنقول le type ديال l'argument, est-ce que c'est un texte, est-ce que c'est une date, est-ce que c'est un nombre, etc. Donc هذا هو le type, le format ديالو. و le nombre d'arguments ديال هذيك la fonction لحقاش chaque fonction عندها un nombre d'arguments qui est strict. راه الا زدت واحد erreur, الا نقصت واحد erreur. D'accord? و évidemment, vers la fin خصنا نعقل على ال renvoi. شنو كنقصد بال renvoi? D'accord? Le renvoi هو اشنو كترجع ليا vers la fin. فاش غادي نسالي هاد la formule وندير entrée شنو كنتسنى منها? Qu'est-ce que j'attends de cette fonction? الا فهمت هاد les notions وحطيتهم في الراس وفهمتهم بان اي fonction خصني نميتريزي هاد les trois choses. Parfois راه في Excel la maîtrise ديالو, c'est pas question ديال زعما نعرف نسيليكسيوني ونخدم بواحد la formule نكتبها et cetera. Non, c'est comment résoudre les problèmes اللي كتلقى في Excel. Parfois باش دير واحد l'opération باش دير واحد la fonction générale ما كنهضرش على une fonction Excel واحد la fonction générale bien sûr في Excel راه ما كتحتاجش غير انك تكون عارف juste les fonctions خاص تكون vraiment فاهم de quoi s'agit-il وكتكون فاهم حتى كيفاش تلعب les fonctions حقاش الا كنتي كتميتريزي le renvoi ديالهم مع ال syntaxe تقدر تلعب les fonctions كيما بغيتي. و je vais vous donner un examen ديال la licence professionnelle ديال ال marketing العام اللي فات. Donc حطيت لهم un exercice وداك l'exercice كنعاودو لهم كل عام كنبدل فيه غير quelque chose كنحاول نبدل فيه غير شي حاجه صغيره كل عام كنقص منه ولا كنزيد فيه شي حاجه. هذاك l'exercice خاص كنعطيهم انا une fonction ما عمرهم شافوها كاع في le cours وكنعلمهم كيفاش يخدموا بها. كنشرح لهم كنقول لهم voilà ها ال syntaxe كيفاش تكتب ها le nombre d'arguments ها le type ديال les arguments ها اشنو كتعطيني هاد la formule ها le résultat ديالها. كنعطيهم واحد la mise en situation كنقول لهم voilà ها نتوما ها la fonction وكنعطيهم واحد la situation كنقول لهم حلوا لي هاد le problème. Alors تما خصني نكون je maîtrise très bien, au-delà ديال les fonctions غير le syntaxe كيفاش كيتكتب mais كاع هاد les éléments اللي عطيتكم. نعطيكم un exemple ديال la formule. هاد la formule maintenant. Alors هاد la formule maintenant, c'est une formule qui renvoie كتعطيني شنو دابا le temps مع la date ديالي. D'accord? Il renvoie la date مع l'heure ديال le système. D'accord? تقدر تكون غلطه الا كان ال système غلط. Donc كتعطيني la date ديال ال système ديال ال Windows ولا ديال le système d'exploitation en général. فاش كنقولوا كيفاش كتكتب c'est maintenant هادي c'est le nom ديالها. هاد heureusement هاد la fonction, elle n'admet aucun argument فيها zéro argument. D'accord? ما كنكتب فيها حتى argument داخل. Donc zéro argument حتى argument ما كاين لداخل. Alors شنو هو هاد l'argument? Une fonction requiert des données qu'on appelle des arguments. Les arguments هما اللي كنديروا وسط entre parenthèses pour retourner un résultat. Et quand il y a plusieurs arguments, ils doivent être séparés par un point virgule. فاش كنكونوا عندنا بزاف ديال les arguments كنديروا الفرق بيناتهم ب point virgule. ناخذوا des fonctions qui sont sans argument. بحال la fonction aujourd'hui est égal aujourd'hui entre parenthèses, elle renvoie la date ديال اليوم. Elle renvoie la date d'aujourd'hui. La fonction aléa, c'est la fonction aléatoire. C'est une fonction حتى هي sans argument ما كندير حتى حاجه entre parenthèses, mais qu'est-ce qu'il renvoie? شنو كنتسنى منها comme résultat? C'est un nombre aléatoire entre 0 et 1. Alias, c'est la fonction كنستعملوها بزاف la programmation informatique, c'est la fonction random ب l'anglais. Aléatoire كتعطيني un numéro, un nombre ما بين 0 وما بين 1 و d'une façon aléatoire. وهذه كنستعملوها في les simulations فاش كنبغيو نسيميليو plusieurs valeurs اللي كيكونوا aléatoires. Alors, au lieu باش نبقى نكتبهم انا بيدي, j'utilise la fonction aléatoire. Des fonctions avec un seul argument. Par exemple, la fonction moyenne. طلبت منه la fonction moyenne ديال 3 3, donc يعطيني la moyenne ديال 3. هنا la fonction ent, d'accord, c'est entière. هاد la fonction ENT, ça veut dire entière, elle renvoie la partie entière ديال واحد le nombre. ولا لاحظتوا تما شي هذيك somme E6 est égal à 2.G8, هذيك كامله il va nous renvoyer une seule valeur. واخا كتبان لكم c'est une fonction, mais هذيك il va nous renvoyer la somme ديال هذوك من E6 حتى ل G8. غتجمعهم في الاخر le résultat ديالها اللي كاين الوسط, c'est une valeur, غتعطيني une seule valeur. يعني تما c'est un seul argument. Supposons مثلا عطاتنا 1.6, alors هذيك ENT, il va nous renvoyer le numéro 1, la partie entière, الجزء الصحيح ديال واحد العدد عشري, d'accord, la partie entière ديال un nombre fractionnaire. Il va nous donner juste la partie entière. Donc الجزء الصحيح هو c'est un nombre entier qui appartient à l'ensemble n. Fonction avec plusieurs arguments, c'est la dernière. هي فاش كيكونوا فيها بزاف ديال les arguments. كما قلنا le type ديال les arguments يقدر يختلف وكنفرقوهم ب point virgule. Fonctions اللي نقدروا نلقاو في Excel, donc عندنا plusieurs, on peut trouver plusieurs fonctions, à savoir des fonctions mathématiques, savoir la fonction somme, la fonction SOME/SI, qu'on va voir dans le cours, la fonction moyenne aussi, la fonction arrondi, on va les voir, max, min, grande valeur, petite valeur, tout ça, on va les voir au niveau du cours. Pour les statistiques, on va se contenter juste à la fonction nombre si, c'est NBSI, et il y en a des fonctions logiques, à savoir la fonction si, à savoir la fonction et la fonction ou. Ce sont des fonctions logiques. Alors, on va aussi voir quelques d'autres types, à savoir date et heure, la fonction jour, la fonction mois, la fonction année, date, le jour de semaine, le numéro de semaine, la date if, nombre de jours ouvrables, série de jours ouvrables, fin du mois, le jour 360, l'ordre, le numéro ديال le jour في العام, d'accord. مثلا عطيناه la date d'aujourd'hui, عطيناه le 12/6/2020, عطيناه هاد النهار هذا بالضبط مثلا شحال le nombre ديالو في 360 jours bien sûr. Texte, majuscule, minuscule, nom propre, convertir numérique, donc هادو ce sont des fonctions اللي كيتابليكاو على les textes. وعندنا bien sûr des fonctions de recherche اللي كنديرو بهم واحد la recherche في un fichier, و le fameuse, c'est la fonction recherche V qu'on utilise souvent, d'accord. هذيك la fonction, عندنا la fonction index et la fonction choisir. Alors, on va commencer par, bien sûr, le commencement, c'est les petites fonctions, à savoir la fonction somme. Alors, la fonction somme, c'est là, je pense la plupart d'entre vous déjà استعملها اللي كان كيستعمل Excel. Donc, هاد la fonction somme, le résultat ديالها هو المجموع ديال واحد le nombre ديال bien sûr ديال des chiffres. Alors, je vais essayer d'utiliser Excel. Bien sûr, quelques manipulations en temps réel. Très bien. Donc, voilà. ها هو Excel. باش نشوفوا هاد la fonction somme شنو تقدر دير لينا. Alors, إلا كانوا عندي un ensemble, par exemple, ديال les nombres هنا، هذا، d'accord. عندي plusieurs méthodes باش ندير la fonction somme. La première méthode, c'est que كندير égal la fonction somme, كنحاول نكتب غير le début ديالها كما درت هنايا SOM, غير le début ديال la fonction somme, وكندير double clic على واحد من هاد les choix. الا بغيت انا مثلا la fonction somme, donc je vais mettre double clic, automatiquement هو كيعطيني bien sûr هذيك la fonction. Faites attention هنايا، تبعوا معايا مزيان، ان الا حطيت la souris هنا كيوليو هادو en bleu, d'accord. كتلاحظوا بان هادو en bleu، الا كليكيت عليهم donc كتلاحظوا بان كتولي واحد la main اللي كتعني que c'est cliquable. هنا كي afficher ليا ce qu'on appelle l'aide, l'assistant ديال Excel. الا بغيت نعرف هاد la fonction بالضبط اشنو كدير، يعني شنو le résultat ديالها، le type ديال les arguments باش كتخدم et cetera. مثلا غادي نخدم بواحد la fonction pour la première fois, je peux utiliser l'aide. مثلا parfois تنديرها في l'examen ديال TP فاش كنعطيهم une fonction اللي ما عمرهم شافوها. Bien sûr كنقول لهم استعملوا l'assistant وعرفوا لي هذيك la fonction شنو كدير. Donc la fonction شنو le résultat ديالها، شنو le type d'argument qui utilise، le nombre ديال les arguments et cetera. لحقاش parfois le type ديال les arguments اللي كيكون عندي في واحد la fonction يقدر يكون plusieurs types في la même fonction، ماشي بالضروره يكونوا كاملين بحال بحال. Par contre هنا في la fonction somme خصهم كاملين يكونوا sont de type numérique. Par la suite هنا كيقول لي دابا انت راه باغي تدخل le nombre numéro 1. تبعوا معايا، ندخل انا هنايا، ما غاديش ندير هذيك la somme، ندير مثلا 12 وغندير point virgule. لاحظوا معايا، automatiquement هذه ولات en gras. قبل هاد nombre 1 هي اللي كانت en gras. غتقولوا لي وعلاش عطاك هاد nombre 1 ما كايناش entre crochets؟ الا لاحظتوا، و nombre 2 كاينه entre crochets. هادي علاش ما كايناش الاولى؟ علاش ما كايناش entre crochets؟ لحقاش c'est une option، pardon، c'est un argument qui est obligatoire. C'est un argument qui est obligatoire. خص ضروري نديرو، الا ما درتوش la fonction somme تعطيني erreur. عاد مثلا كتبت هنايا 12 point virgule، pardon، point virgule، automatiquement كيدوز ال nombre 2 وكيعطيها ليا entre crochets. Ça veut dire c'est optionnel. دابا الا درت ديت ال parenthèse ودرت entrée، غادي يعطيني 12، لحقاش 12 غيزيديها مع 0. Sinon je peux ajouter par exemple d'autres bien sûr nombres، وكتلاحظوا بان ما حدي انا غادي هو كيزيد. Donc غادي نسد هنايا ال parenthèse. Donc normalement comme résultat خصو يعطيني 76. Donc voilà، هي 76 comme résultat ديال هاد la fonction. Donc هنايا استعملت point virgule entre كاع هادوك les éléments. Alors la deuxième méthode هي بغيت نسيليكسيوني هادوك اللي عندي. انا déjà عندي les nombres qui sont affichés، هذيك 23، 34، 54. Alors je sélectionne هاد la plage. هادي كتسمى plage في Excel، كنسميها plage. الا سمعتوني كنقول le mot plage، c'est un ensemble، d'accord، de cellules qui sont adjacentes. Une plage de cellules، c'est un ensemble de cellules qui sont adjacentes. Donc غنسيليكسيوني هاد la plage، وتلاحظوا une plage كي ديما كيدير الفرق بيناتهم ب deux points. هنا شنو كتعني هاد A1 deux points A3؟ هي من A1 حتى jusqu'à، من A1 حتى ل A3. نقول من A1 حتى ل A3 هي A1، A2، A3. مثلا قلت من B2 حتى ل 2 points B5، راه كتعني B2، B3، B4، B5. هذه هي une plage. علاش؟ C'est un ensemble de cellules qui sont adjacentes. Donc غنسد ال parenthèse وغندير entrée. Voilà، ويعطيني 111، يعطيني 111. D'accord؟ هذه c'est la première méthode en utilisant bien sûr des cellules qui sont adjacentes ou بواحد la fonction somme. La deuxième méthode، c'est une méthode graphique en utilisant l'assistant. كنجي كنحط la souris ديالي هنا. D'accord؟ كنحط la souris ديالي في واحد la cellule خاويه اللي هي après هاد les nombres، وكنجي l'onglet accueil، donc toujours l'onglet accueil، وكنمشي bien sûr لهاد la somme، ال symbole somme ديال ال mathématiques، d'accord؟ هاد ال symbole somme كنكليكي عليه، automatiquement هو ديك la fonction اللي كتبت انا قبيله، درت égal somme، automatiquement il va l'afficher في هذيك la cellule اللي هي A4. Donc غندير entrée ويعطيني 111. Donc هادو ce sont deux méthodes باش نجمع un ensemble، pas forcément trois كيما في l'exemple، un ensemble de cellules qui sont adjacentes. دابا عندي des cellules qui sont inadjacentes. غنجي لهنا وغندير 23، ندير 34 par exemple هنا، وهنا غندير 38. و bien sûr la somme انا بغيت نديرو في واحد la cellule هي بعيده، d'accord؟ Donc الا خصني هنا نجي ندير la somme، d'accord، double clic. اشنو كندير؟ Alors je clique على la première، كندير point virgule. Je clique على la deuxième، كندير point virgule، et je clique على la troisième وكنسد ال parenthèse. كتلاحظوا اول حاجه بعدا بانه كل وحده ب une couleur، هذه ب une couleur bleue، une couleur bordeaux، violet، et cetera. Donc كل وحده بواحد la couleur، وكل couleur donc il fait référence bien sûr la cellule ديالها. وكندير entrée. Là le plus important هنا كنعقل بانني كنسيليكسيوني وكندير point virgule، كنسيليكسيوني كندير point virgule. Et ça، c'est une méthode bien sûr باش ندير واحد la somme ديال des cellules qui sont inadjacentes، d'accord، qui sont inadjacentes. Alors, la somme si. La somme si, هنا c'est pas un somme simple، mais c'est un somme. Donc, حتى هنا ورجع نعطيكم هذاك le deuxième exercice. C'est une somme اللي كنستعملها mais avec une condition. Somme si. دير لي la somme إلا كانت واحد ال condition. Alors كيفاش كتكتب هاد la fonction somme si؟ هذا. C'est le nom ديالها. D'accord? C'est somme si. Il admet trois arguments. Alors, شنو هو الترتيب ديالهم؟ اول حاجه كنعطيها la plage. D'accord? ثانيه c'est critère، شنو هو le critère اللي بغيت. Et la troisième, c'est la somme plage. شنو كنقصدو ب la plage؟ La plage هي la plage ديال les cellules اللي فيهم le critère à retenir. D'accord? فاش كنقصد ال plage هي اشنا هي la plage اللي بغيتي انت نقلب فيها على le critère اللي بغيتي تحسب به. D'accord? ال critère, bien sûr, هو le critère اللي بغيتي، soit كيكون un chiffre ou bien تيكون un texte. و la somme plage هي اشنا هي la plage اللي بغيتي دير ليها les sommes. نعطيكم un exemple concret. مثلا عندك des produits. D'accord? عندك des produits مثلا, je dis n'importe quoi, des téléphones mobiles, télévision, etc. وعندك كل وحده, bien sûr, عندك TV mobile, TV mobile, data show, écran, et cetera. انت بغيت تجمع la somme مثلا ديال les prix ديال كاع التلفازات اللي عندك، و bien sûr عندك جوج ديال les colonnes, la colonne اللي فيها ال produit و la colonne اللي فيها ال prix. Alors هنا on fait recours, la somme ما بقاتش خدامه لينا، sinon خصني نبقى نسيليكسيوني فين كاينه TV, ainsi de suite. Mais الا كان عندي واحد le tableau اللي فيه واحد 200 produits ولا 300, c'est difficile انا نبدا غادي كنسيليكسيوني وحده بوحده. Alors on fait recours, on fait appel la fonction somme si. Donc نعطيكم un exemple. هنا dans la colonne A, on écrit des nombres. La colonne A هي اللي هنايا كتبنا des nombres: 18, 20, 10, 5, 27, 48, etc. Dans la colonne B, on a indiqué garçon ou bien fille. درنا اما garçon كما كنشوفوا هنايا، je parle على هاد la colonne B, d'accord? درنا اما garçon ولا fille. On voudrait obtenir le total des nombres de la colonne A auquel correspond le mot fille en colonne B. هنا شنو بغينا نديرو؟ بغينا نجمعو من la colonne A، بغينا نديرو la somme ديال هاد الارقام هادو, d'accord, اللي قبالت هاد le mot fille. Donc بحال بغينا نجمعو هذا، عندي فيه هنايا وعندي فيه هنايا. Alors انا j'aimerais bien نشوف, d'accord, خصني كيفاش نحسب هاد la somme هادي ديال 20 مع هادي ديال 10 مع هادي ديال 27. Mais bien sûr, ça, c'est pas manuel, en utilisant la fonction, bien sûr, nombre si. Alors, اشنو غنديرو؟ اول حاجه كندير est égal somme si. Donc كنكتب السميه ديال la fonction. و faites attention بان كاين واحد ال point ما بين somme وما بين si. Par la suite, c'est la plage. شنو هي la plage؟ قلنا la plage كتقول لنا اشنا هي la plage اللي فيها ال critère. Alors حنا ال critère اللي كنقلبوا عليه شنو هو؟ Allez-y, le critère اللي كنقلبوا عليه, c'est quoi? Allez-y. Très bien, c'est fille. Les filles. Très bien, on cherche les filles. حنا بغينا نقلبوا على ال critère اللي هو fille. وفين كاين هذا ال critère؟ كاين عندنا في la colonne B. Donc عندنا من B، انا غادي نكتبو autrement. Donc عندنا من B، فاش كنقولوا plage خص يكون واحد deux points. Donc من B1 deux points حتى ل B6. Je peux utiliser غير من B2، ما بغيتش كاع ندير هنا، donc je peux utiliser من B2, et cetera. Mais دابا حنا نديروه général, donc من B1 حتى ل B6, point virgule، باش نبقى محترم toujours même syntaxe. اشنا هو ال critère؟ ال critère, c'est fille. Donc غنديرو entre double quotes وغنكتب fille entre double quotes, d'accord? ما تنساوهاش هادي، ديما ال critère خصنا نديرو entre double quotes. Somme plage، شنو هي somme plage؟ يعني شنو هي la plage اللي انت بغيت دير فيها la somme؟ حنا شنو بغينا نجمعو؟ بغينا نجمعو, bien sûr, هاد la colonne A, d'accord? Donc فين كاين عندي؟ من A1 deux points حتى ل A6. Ça marche? Donc غادي نجيو هنايا، voilà، ها هي la fonction ديالنا. Donc somme si من B1 حتى ل B6، le critère اللي بغينا, c'est fille، وبغينا من A1 حتى ل A6. Alors شنو كيدير هو في هاد la fonction؟ Le mécanisme ديال هاد la fonction، كيجي لهاد la plage critère وكيبدا يقلب فيها على ال critère. بحال تخيلوا نتوما كاين واحد le curseur، كيجي كيلقى fille. كيشد هذيك اللي قبالتها، d'accord، كيستوكيها. كيجي عاوتاني كيلقى phi، كيشد ديك اللي قبالتها وكيزيد على داكشي اللي ستوكا. Le résultat كامل عاوتاني كيستوكيه. كيدوز عاوتاني الاخرى، كيلقى garçon، ما عادش يستوكيها. غيجي هنا يلقى phi، غادي يشد داكشي اللي قبالتها، donc la valeur اللي قدامها correspondante، غيزيدها على داكشي اللي كان مستوكي في القبل. Une fois كيسالي، كيافيشي لك انت bien sûr le résultat. Donc هاد la fonction somme si شنو كترجع ليا؟ كترجع ليا une valeur numérique. La fonction somme si, elle renvoie une valeur qui est numérique. Ça marche. Très bien. Voilà واحد ال petit exercice هنايا نديرو، نابليكيو غير juste un seul، نحاولوا نخدمو غير على واحد. نخدمو مثلا بغينا la quantité ديال les papiers. هذا بغينا la quantité ديال les papiers، ça veut dire c'est H6. Allez-y، يلاه، شكون اللي يقول لي H6 شنو غيكون فيها؟ شنو هي la fonction اللي غنديرو؟ Pardon، شنو هي la formule؟ Allez-y. فهمتوا la formule ولا ما فهمتوهاش؟ La fonction somme si، واش فهمتوها ولا ما فهمتوهاش؟ D'accord، نعاود la fonction. ارجع، je répète، هنايا la fonction كيفاش كتخدم. Très bien. قلنا la fonction si شنو كدير لينا؟ La fonction si هي la fonction somme si، c'est une fonction اللي كدير ليا واحد la somme، كدير ليا واحد الجمع. هاد الجمع كاين عندنا la somme عاديه، bien sûr ما تيكون فيها غير des nombres، كنديروا لها la sommation، ou bien كتكون عندي واحد ال critère. دابا عندي واحد la condition، ما بغيتش ندير la somme ديال كلشي، d'accord. فهاد l'exemple اللي عندي هنايا، انا je veux pas faire la somme de tout ديال هاد les nombres هادو. انا اش بغيت؟ بغيت juste les nombres، بغيت ندير la somme ديال les nombres qui sont correspondants les phi اللي هما هادو، donc هادو اللي اونتي وريت هنايا، d'accord. Alors هنايا la fonction somme ما خداماش ليا. يقدر يجي واحد يقول لك لا، غنديرو somme، نديرو A2 plus point virgule A3 point virgule A5. Oui, c'est vrai, c'est correct, le résultat غيكون صحيح، d'accord. Mais supposons انت عندك مثلا واحد 200 سطر ولا 300 سطر في هذاك le fichier Excel وباغي دير هاد l'opération، d'accord. ولا مثلا حنا دابا بغينا نجمعوا مثلا هاد les nombres كاع les étudiants ديال l'université، d'accord. عندنا واحد 30000 étudiants، donc واش تبقى ديك 30000 كامله غادي كتبالاي فيها باش دير la somme؟ Donc c'est impossible. Alors هنا خصنا شي حاجه اللي تكون automatisée، c'est la fonction somme si. هاد la fonction somme si، ال syntaxe ديالها elle est simple، فيها 3 arguments. كما قلت، فيها ثلاثه ديال les arguments. هاد ثلاثه هما هادو اللي عندي هنايا، d'accord. عندي ال plage وعندي ال critère وعندي la somme plage. هاد ال plage شنو هي؟ قلنا هي la colonne، d'accord. Ça veut dire la colonne تقدر تكون حتى la ligne، دابا غير كنعطيو l'exemple ب la colonne. La plage هي la colonne اللي فيها le critère اللي انت كتقلب عليه، d'accord. انا شنو هو ال critère اللي كنقلب عليه؟ هو واش c'est un garçon ولا c'est une fille، لحقاش هذا هو le critère، la condition. لحقاش قلنا بغينا la somme ديال غير الدريات، غير les filles، d'accord. Donc ال critère c'est fille. Alors فين كاين هاد ال plage؟ La plage كاينه هي هادي، هي غنجيو حنا لفوقها، je vais supprimer bien sûr هادو ونكتبو حنا la fonction تما الفوق. Alors هنا. La plage عندي هي من B1 حتى ل B6. هذه هي la plage. Deuxième, donc كنديرو point virgule. بغيت ال critère. شنو هو ال critère؟ Bien sûr, puisque انت قلتي بان ال critère كاين في la colonne B, donc ال critère غيكون يا garçon يا fille. Donc حنا عندنا ال critère هنايا هو fille. Donc كنجي هنا وندير fille deux entre, toujours كما قلت entre double quotes. Par la suite عندي la somme plage. شنو هي la somme plage؟ اشنا هي la plage اللي فيها انت les sommes اللي بغيتي دير؟ Alors انا les sommes اللي بغيت ندير، شنو هما اللي بغيت نجمع؟ بغيت نجمع هادو اللي في la colonne A. Donc غنعطيه la plage اللي بغا، donc من A1 deux points حتى ل A6. Donc voilà، ها هي، ها la fonction est égale somme si ديالنا. Alors غنمشيو دابا l'exercice باش تفهموها مزيان. انا j'ai demandé ici هاد H6. انا غادي نخرجها معاكم وانتم chez vous حاولوا ديروا les autres fonctions. Alors في هاد هنايا شنو عندي في هاد le tableau؟ عندي les ventes ديال le mois août. Bien sûr عندي la date اللي دارت فيها la vente، عندي les produits, la quantité ديالهم، le prix au total. Oui. Monsieur، الا كان ممكن تعاود ال partie الاخرى، مشات لي. C'est pas grave، انا دابا غادي نعاودها في l'exemple، d'accord؟ معنا l'exemple مزيان. Alors هنا عندي la quantité، عندي ال prix وعندي ال total، d'accord؟ انا نعاود ن partager معاكم، نعاود ندير le repartage بالنسبه للناس ما كيبان ليهمش. Très bien, très bien, très bien. D'accord, B3, B12, papier, C3, C2. Très bien, Soukaina, l'autre Soukaina et Myriam. Bravo, donc c'est la bonne réponse. Donc, je vais partager à nouveau l'écran. Donc, كيبان لكم دابا l'exercice؟ Oui. Très bien. Alors, فهاديك H6، اشنا هي la formule اللي بغيت؟ تبعوا معايا دابا مزيان. انا بغيت la somme ديال les quantités كاملين ديال ال papier، لحقاش في واحد كل date بعت فيها ال papier. Donc ها هو هنا papier عندي هنا، d'accord؟ وعندي papier هنايا، d'accord؟ Alors شنو بغيت ندير؟ انا عندي papier في هاد la date ديال le 6 8 2011، عندي بعت les papiers في le 16 8 2006، وعندي la quantité هنايا 200 وهنايا la quantité 500. Alors بغيت نجمعهم بجوج، d'accord؟ Mais toujours كنقول لكم تخيلوا بان عندي plusieurs، ما عنديش غير هاد l'exemple هذا. Donc هنايا راه غير c'est juste illustratif. اول حاجه عندي في la fonction somme si، donc كنكتب هنايا somme si، نديرها لتحت باش تبقى شاده la totalité. Donc somme si, toujours point، هنايا نحل parenthèse. La première des choses اللي كطلب ليا la fonction si هي ال plage critère. فين كاين هاد ال critère؟ La plage ديال ال critère. شنو هو ال critère اللي بغيت انا؟ C'est papier. بغيتو فين ما لقى ليا papier يعطيني la quantité ديك. الا فين ما لقى داكشي اللي كنتبع عليه هو ال critère. Donc هنايا ال critère عندي هو papier. فين كاين؟ اش من plage كاين؟ في la plage من B3، donc غيبدا من هنا، d'accord؟ من B3 وغادي يحبس ليا في B12. Donc غندير B3 deux points B12 وندير point virgule. Donc ها هو ال plage اللي فيه ال critère هو هذا، point virgule. La deuxième، شنو هو le critère؟ Donc critère هو اللي قلنا قبيله، c'est papier. Donc غتقلب ليا على papier في هذا le tableau هذا، point virgule. La fonction, pardon, ال plage somme. ال plage somme، شنو بغيت نجمع؟ واش بغيت نجمع la quantité ولا بغيت نجمع les prix ولا بغيت نجمع ال total؟ انا بغيت نجمع les quantités، حقاش انا هنا فاش نبغي نجمع ال total غنمشي لل plage ديال ال total. Alors هاد la quantité فين كاينه؟ كاينه في la colonne C، وبادي عندي من C3، d'accord، deux points حتى C12، وكنسد ال parenthèse. Alors شنو غدير لي هاد la fonction هادي؟ غتمشي ليا من B3 ل B12. اول حاجه تبدا ليا من هنا، غتمشي ليا من B3 حتى ل B12. دابا كنشرح لكم شنو كيوقع derrière في l'arrière-plan، حقاش شنو هي une fonction في Excel؟ راه c'est un programme, normalement c'est un ensemble de lignes programmées. OK، حنا كنخدموا بها juste عاديه، لحقاش on s'intéresse pas ال programme شنو كيدير. Mais شنو كيدير normalement ال programme؟ اول حاجه فاش قلتي لي من B13 ل B12، قلتي لي منين تبدا ومنين تسالي. Alors غيمشي هو غيبدا من B13، d'accord؟ وقلتي ليه غتقلب لي على papier، ça marche؟ وفين ما لقيتي ال papier جمع لي داكشي اللي غتلقاه في ال C à partir من C3. نشرح لكم شنو كيدير بالضبط. كيمشي ل B3 هي الاولى. B3 فيها crayon, d'accord. هذيك هاد la valeur ديالها ديال crayon فاش كيمشي يقلب تيقارنها مع papier تيلقى بان ما هياش. كيمشي ل C3 كيحط فيها zéro. كيدوز عاوتاني ل C4 بحال كيتانكريمونطا كيتزاد واحد. كيمشي ل B4، B4 غيلقى فيها gomme، gomme غيقارنها papier غيلقاهم ماشي بحال بحال، zéro. غيدير zéro زائد zéro القديم تيخلي غتبقى ليه zéro. غيمشي دابا ل B5، B5 فيها papier غيقارنها مع papier. شنو غيدير؟ غيمشي غيشد la valeur اللي كاينه في C5 اللي هي 200 غي ajouter ها على zéro غي stocker ها، donc غتبقى عنده 200. La même chose غيبقى غادي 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 حتى يوصل عاوتاني ل B11. فاش غيوصل ل B11 غيلقاها papier. Alors شنو غيدير؟ غياخذ ديك la valeur ديال 50 وغادي يجمعها مع 200 غتولي عنده 250, d'accord. غيمشي عاوتاني غيزيد واحد غتولي عنده B12 و B12 قلتي لي انت هي الاخرى. Donc غادي يشد هذيك B12 غيلقى فيها crayon غيقارنها مع papier غيلقاهم ماشي بحال بحال. Donc هذيك la valeur اللي قبلتها كيحط فيها zéro ما عادش ياخذ ليا 20. Alors غيزيد zéro على 250 غتبقى ليه هي 250. C'est bon, كي sauter وكيخرج من ال programme لحقاش قلتي ليه انت حبس ليا في B12. Une fois كيخرج كيعطيك انت la valeur finale. شنو هي la valeur finale؟ هي 250. Donc هذه هي le mécanisme باش كيخدم dans l'arrière-plan. شنو كيدير هو exactement؟ C'est vrai ما كيبانش حنا ما كن taper يو entrée كيعطينا le résultat لحقاش هادشي كيدار بواحد la vitesse كبيره, d'accord. Est-ce que c'est clair قبل ما ندوزو لل somme si ensemble؟ Est-ce que c'est clair pour هاد l'exemple هذا؟ Allez-y. Oui, clair, monsieur. Très bien. علاش سولتكم est-ce que c'est clair؟ لحقاش la fonction الجايه هي هذه ولكن كثار منها في التعقاد نزيدو حوايج اخرين, d'accord. هذه c'est la fonction si ensemble, c'est la fonction si ensemble كتكتب somme si ENS, ça veut dire ensemble لحقاش غنديرو فيها ensemble de critères. هاد la fonction somme si ensemble كنستعملوها فاش كنكونوا بغينا نجمعوا بزاف ديال les critères. دابا كنا كنخدموا غير ب critère واحد، papier شفنا فيه crayon et cetera, c'est un seul critère. ولكن الا كانوا عندي بزاف ديال les critères alors شنو كندير؟ كنعيط la fonction somme si ensemble اللي عندها واحد un ensemble bien sûr ديال les arguments. Les arguments ديال هاد la fonction باش toujours كنبقاو ن garder يو داكشي دوك ثلاثه الحوايج اللي قلت لكم في الاول، السميه، syntaxe، شحال من argument مع le type ديالهم، و اشنا هو le résultat، شنو غت renvoyer هاد la fonction. ديما اي fonction طرحوا على راسكم هاد ثلاثه ديال الاسئله: ال syntaxe كيفاش كيتكتب، كيفاش كتكتب la fonction، وشحال من argument فيها مع le type ديالهم، d'accord، واشنو كت renvoyer ليا هذيك la fonction, le résultat. الا كنتي كتعرف هاد الثلاثه في chaque fonction راك تت maîtriser ها، d'accord، باش ما نبقاوش نخدموا aléatoirement، حقاش l'objectif final, c'est de maîtriser l'outil. Toujours كنعاود ن maîtriser يو l'outil ديالنا. Alors هاد la somme si ensemble, le nombre d'arguments est infini. Le nombre d'arguments est infini. Bien sûr ما كاينش شي حاجه infinie، ولكن المهم تقدر دير اللي بغيتي ديال les arguments، تبقى لحقاش اصلا ما يمكنش توصل انت لهذيك l'infinité, d'accord. Mais فيها 3 arguments, 3 arguments obligatoires. كاينين 3 arguments obligatoires, le reste il est optionnel. داكشي علاش تلاحظوا بان هنايا ما عنديش crochet plage somme من هنا، donc هادو كاملين ما عنديش كاع فيهم crochet من plage somme, plage critère numéro 1 مع ال critère numéro 1 ما فيهمش واحد l'argument، ولكن à partir من la plage critère numéro 2, c'est bon، داكشي ولا optionnel. يعني الا درت غير حتى ال critère numéro 1 الا حبست هنا c'est correct، الا زدت راه ce sont des choses qui sont optionnelles. Mais faites attention, la fonction somme si ensemble مع la fonction somme si مقلوبين. Qu'est-ce que ça veut dire مقلوبين؟ La fonction somme si toujours كنبدا ب la plage critère, ال critère عاد la plage somme. La fonction somme si ensemble, le contraire, العكس، كنبدا ب la plage somme, d'accord, ال plage critère عاد ال critère. علاش هاد الاختلاف وما يخليوش la même chose؟ لحقاش هنا بالنسبه لهاد la fonction somme si ensemble, vu ان فيها بزاف ديال les critères مع بزاف ديال les plages critères اللي نقدروا نستعملوهم، كنسبقوا la plage somme هي الاولى. كنعرف بعدا اشنو بغيت ندير ليه la somme، وديك الساعه حط انت l'infinité ديال les plages critères مع ال critère اللي بغيتي، d'accord؟ C'est pour cela, intelligemment, d'accord, حطوا la plage somme هي الاولى وعاد خلاو les critères. Par contre, في la fonction SOMME SI كاين العكس، كنسبق ال critère هو الاول وعاد la plage critère، عاد كنحط ال critère و vers la fin كنحط la plage somme ديالي. ناخذ واحد l'exemple باش نفهموه. عندي هنايا des noms, d'accord؟ هادو ce sont des employés ديال واحد l'entreprise, d'accord؟ وعندي le sexe ديالهم، واش c'est un homme ou bien c'est une femme. عندي par exemple le grade ديالهم ou bien sûr la division ديالهم: commercial, technicien, administrateur, commercial, financier, etc. وعندي نقولوا les primes اللي غادي ياخذوا مثلا في الاخر ديال الشهر، d'accord؟ غادي ياخذوا واحد ال prime vers la fin ديال le mois. Alors اش بغيت انا؟ بغيت نجمع، بغيت نشوف la somme. انا مثلا en tant que chef d'entreprise بغيت نعرف شحال la somme ديال les primes اللي غادي ياخذوهم des hommes اللي عندهم ال grade technicien. شحال عندي هنايا من critère؟ Deux critères. Très bien, عندي deux critères. عندي ال critère homme وعندي ال critère technicien، جوج ديال les critères. واش ممكن نخدم ب la fonction SOMME SI؟ Non. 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 علاش؟ La fonction SOMME SI فيها un seul critère, d'accord؟ نقدر نستعمل فيها غير un seul critère. Alors هنا ما كنستعملش SOMME SI، كنمشي la fonction اللي فيها بزاف، c'est la fonction est égal somme si ensemble, d'accord؟ Alors toujours كنحترم syntaxe. نجي هنا غندير، ما نديرهاش بالطريقه اللي كاينه هنايا في ال cours، غنديرها ب une autre méthode. C'est pas une autre méthode, c'est l'autre écriture. Donc هنا غنجي اول حاجه غندير la fonction ديالي، donc somme point si point ENS، كنحل parenthèse. قلنا هاد la fonction somme si ensemble، اشنو هو ال premier critère اللي عندها؟ شنو هو، pardon, ال premier argument اللي عندها؟ Le premier argument, c'est somme plage, d'accord؟ بغيت اشنا هي la plage اللي انا بغيت ندير ليها la somme. Alors شنو هي la plage اللي بغيت ندير لها انا la somme؟ هي D. شنو بغيت نجمع؟ بغيت نجمع، بغيت، très bien، من D1 حتى ل D21. بغيت نجمع les primes, d'accord؟ بغيت نجمع les primes. اشنو بغيت نجمع؟ نطرح السؤال، اشنو بغيت نجمع؟ بغيت نجمع les primes, très bien. غنجي نقول ليها هو يبدا ليا من D1 وحبس ليا في D21، donc D1 deux points D21 point virgule. انا عطيتو la somme plage deux. شنو هو l'argument الثاني؟ C'est ال plage plage cri plage critère, d'accord؟ ها انتم واش نبقاو غاديين حنا؟ Normalement, c'est plage critère, critère numéro الاول. مشينا la plage critère، فين كاينه la plage critère؟ شنو هو ال critère الاول بغيت نقلب عليه؟ ال critère الاول هو homme, très bien. فين غادي نقدر نلقى هاد homme؟ عندي في هاد ال B. منين غنبدا؟ غنبدا من B1. B1. حبس B21. غنقول ليه، très bien، غنقول ليه عافاك من B1 حتى ل B21, d'accord؟ هنا راه كاينه deux points, point virgule. شنو هو ال critère؟ C'est technicien. Non، شنو هو بعدا ال critère؟ دابا راه من B1 حتى ل B21 راه عطينا غير la plage. في هاد la plage علاش يقلب؟ علاش خصو يقلب؟ Homme. Très bien، خصو يقلب ليا على homme. Homme و entre, toujours entre double quotes, point virgule. دابا ال critère الثاني غادي نكتبو هنايا لتحت. شنو هو ال critère الثاني؟ هو Technicien. Technicien, très bien. فين كاين هاد ال technicien؟ كاين في la colonne C. C. Alors la plage C1. Très bien، نقول ليه حتى C21 وغنقول ليه point virgule، ومن بعد نعطيه ال critère اللي هو TEC، اللي هو ال technicien، وكنسد ال parenthèse. Alors هنا شنو كيدير؟ نشرح لكم هنا دغيا باش ما نتعطلوش، نشرح لكم ال mécanisme شنو كيدير هاد la fonction somme si ensemble. كدير la même chose اللي كدير somme si، غير هي هنايا كديرها على جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ديال les critères. غيجي la colonne B، يبدا من B، يبدا من B1. D'accord? B غيلقى فيها homme, غيشوف homme غيحط فيها واحد وغيشوف C1 حقاش قلتي لي انت من B1 حتى ل B21 ومن C1 حتى ل C21 غيشوف C1 قلنا homme غيحط فيها واحد. الا لقى C1 فيها technicien غيحط فيها واحد, ما لقاش فيها technicien كيحط فيها zéro وكيدير le produit. بحال homme لقى فيها واحد و C1 غيلقى فيها com يعني ماشي technicien فيها zéro, غيضرب zéro في واحد غتعطيه zéro. غيشد هذاك الشيء اللي خرج ليه ديك zéro كيضربها bien sûr فاش كيضربها في D1 في la valeur اللي لقى في D1. Zéro fois داك الشيء اللي في D1 تعطيه zéro يعني ما عادش يحسبها. غيدوز غنمشيو حتى par exemple ال B9. سيروا معايا ال B9 هنا, سيروا معايا ال B9. ال B9, c'est un homme, c'est un technicien. Alors شنو غيدير؟ غيلقى homme يحط فيها واحد, غيدوز غيمشي لل C9 غيلقى فيها tech غيحط فيها واحد. واحد fois واحد est égal à 1. 1 bien sûr fois 1640 غتبقى 1640 وكيبقى غادي وكيدير la somme, d'accord? كيبقى toujours le résultat ديال technicien مع homme soit غتكون واحد ولا zéro كيضربها في داكشي اللي كيلقى في D1, d'accord, pardon, في la plage D وكيبدا غادي كيدير ليا la sommation يعني في الاخر باش كيسالي كيعطيني انا la somme. À retenir, نتوما غير فهموا واحد القضيه ان الا كان عندي بزاف ديال les critères في واحد la fonction اللي بغيت ندير فيها la somme كنعيط ل somme si ensemble, d'accord? ونعقل على ال syntaxe, toujours ال somme هو الاول داكشي اللي بغيت نجمع عاد كنبدا نحط la plage critère, critère, la plage critère, critère تكون عندي حتى 100 كنبقى غادي في هاد l'ordre, d'accord? La fonction somme des produits. هاد la fonction somme produit نحاول نخدم معاكم غير هاد la partie وحاولوا تركزوا معايا مزيان. Alors اصلا هاد la fonction somme produit شنو هو l'objectif ديالها؟ C'est une fonction mathématique كدير ليا سميتها somme prod, ça veut dire somme produit كدير la somme ديال les produits ديال واحد la matrice, d'accord? كدير la somme ديال ال produit ديال واحد la matrice, ça marche? Alors كيفاش كتخدم هاد la fonction؟ كتعطيها واحد la colonne كتضربها في واحد la colonne, مثلا la colonne A ضربتيها في la colonne B شنو كدير؟ كدير A1 fois B1, A2 fois B2, A3 fois B3, ainsi de suite. نحاول نديرها هنايا في un écran blanc, d'accord? خدينا مثلا la colonne A, هادي la colonne A, la colonne B, donc عندي A1 عندي B1 عندي A2 وعندي B2 عندي A3 وعندي B3. فاش كندير la fonction somme prod, alors شنو كدير؟ كتضرب كل élément كدير هذا في هذا, d'accord? كدير هذا في هذا, كدير هذا في هذا وكدير ال somme و le résultat هو اللي كيعطيه ليا هاد ال somme prod, d'accord? شنو هو le résultat ديال ال somme prod؟ Toujours c'est une valeur numérique اللي هي la somme des produits, d'accord? المجموع ديال واحد العمليات ديال الضرب كيدير هو ال produit A1 fois B1, A2 fois B2, A3 fois B3 كيبقى غادي فاش كيسالي كيدير ليا la somme ديال كاع دوك les produits وكيعطيني la valeur ديالهم. Alors هنا استعملناها في un autre exemple, c'est un autre contexte plus compliqué لحقاش الاولى سهله deux colonnes بغيت دير la somme ديالهم هذه سهله, mais supposons ان عندك هنايا c'est un autre contexte ولا نشرح لكم. Il nous demande, l'exemple numéro 1, de compter le nombre des ventes faites par Jules sur le mois de février. بغينا نحسبوا شنو هما les ventes اللي دابا هنا عندنا في هذا le tableau عندنا des commerciaux, soi-disant des représentants commerciaux, Jules, Maxime, Pascal, et cetera. هنا عندنا les mois اللي داروا فيهم bien sûr هذوك les ventes وعندنا les montants qu'ils ont réalisés في كل vente داروها, d'accord? كل عمليه ديال البيع داروا عندنا le montant qu'ils ont réalisé. Alors حنا شنو بغينا؟ بغينا نحسبوا compter, بغينا نحسبوا le nombre de ventes, شحال من vente دار لينا جول في le mois ديال février. Alors هنا تشوفوا هاد la formule باش ما تدوخكمش, استعملوا somme prod, d'accord? Somme prod ديال من A2 حتى ل A13 كتساوي Jules fois من B2 حتى ل B13 كتساوي février. Question qui se pose علاش درنا هاد الخدمه هادي tant que نقدروا نديروها autrement, mais هذا c'est un cas vraiment très compliqué ديال هاد la fonction SUMPROD. وحاولوا تبعوا معايا مزيان. Alors اول حاجه كنبداو داكشي اللي لداخل هنايا. هاد SUMPROD كامله راه فيها غير une valeur، راه فيها argument واحد. واخا كيبان لكم هنايا هادشي كامل، راه هادشي كامل il va renvoyer une seule valeur. هادشي كامله il va renvoyer une seule valeur, d'accord? Alors شنو كدير لينا حنايا هاد la fonction غادي؟ بدا ليا من A2 حتى ل A13. قلت ليه سير ليا balayer ليا من A2 حتى ل A13 كتساوي Jules، وسير ليا عاوتاني ضربها من B2 حتى ل B13 كتساوي فيفريي وحسبها ليا. غتقولوا لي وبحال قلنا حنا ما يمكنش نديرو un produit ديال deux choses qui sont pas compatibles. كيفاش غادي نضربو جول نضربوه février et cetera? Non, هنايا ما كيعطينيش le résultat ديال كل وحده فيهم. هنا ما كيعطينيش جول وما كيعطينيش فيفريي، كيعطيني une valeur هي اما 1 اما 0. حاولوا تركزوا معايا مزيان لحقاش راه vraiment هادي كتلف, d'accord? حاولوا تتبعوا مزيان حيت vrai je sais بانها كتلف. هنا من A2 حتى ل A13، شنو قلت ليه؟ غتمشي ليا من A2 حتى ل A13. وعلاش قلنا ليه كتساوي جول؟ هذيك كتساوي جول، قلنا ليه فين ما لقيتي جول غتعوض ليا هاد la valeur هادي. نحاول نديرها ب une autre couleur. هاد la valeur هادي غتعوضها ليا اما بواحد ولا zéro. الا لقيتي جول عوضها ليا بواحد، الا ما لقيتيش جول عوضها ليا ب zéro. La même chose قلت لي غتمشي ليا من B2، هادي كتعني سير من B2. Je vais utiliser une autre couleur. قلت لي غتمشي ليا من B2 حتى ل B13، الا لقيتي فيفري عوضها بواحد، ما لقيتيش فيفري عوضها ليا ب zéro. C'est bon? Alors شنو غيدير؟ غيبدا ليا ب A2 B2. A2 est égal à Jules est égal à 1. تبعوا معايا مزيان. A2 est égal à Jules، يعوض هذيك بواحد، fois B2 qui est égal à février qui est égal à janvier, elle est différente de février، عوضها ليا ب zéro. واحد fois zéro، واحد fois zéro. حنا غادي نكتبو هذا الشيء كاع هنا باش نبقاو غاديين متبعين مزيان. Voilà, نديرو en noir، نديرو en rouge باش يبان لينا مزيان واخا il dérange. Très bien. هنايا غيلقى واحد fois، هنا غيلقى zéro, d'accord, est égal zéro. هنا غيلقى واحد fois zéro est égal zéro. Maxime غيلقى zéro fois janvier qui est égal à zéro، غتبقى ليا zéro. Maxime zéro لحقاش ما لقاش Jules fois janvier zéro est égal à zéro. Pascal zéro fois janvier 0 est égal 0. Maxime aussi 0 fois 0 est égal à 0. La même chose, Pascal 0 fois 0, pardon, fois 1, لحقاش février. غيلقى واحد ولكن toujours est égal à 0. Jules est égal à 1 fois février qui est égal à 1 est égal à 1. Ça marche? Maxime 0 fois 1 est égal à 0. Maxime 0 fois 1 est égal à 0. Maxime 0 fois 1 est égal à 0. Jules qui est égal à 1 fois février qui est égal à 1 est égal à 1. فاش كيسالي هادو ce sont des produits, d'accord? هادو ce sont des produits. هذا par la suite دابا شنو غيدير ليا؟ غيدير ليا la somme ديالهم. Donc الا جمعت هادو كاملين la somme شحال كتساوي؟ جوج. الا جيت effectivement في الطابلو وبغيت نشوف شحال من مره Jules visuellement، غير بعينيا بغيت نشوف جول شحال من مره باع في le mois ديال février, c'est vrai غادي نلقى deux, d'accord? غنلقاو باع في la ligne numéro 9 وباع في la ligne numéro 13, d'accord? Donc هادي حسبت le nombre ديال les ventes اللي دار ليا جول في le mois de février. Mais souvent هاد الا بغيت نحسب هاد الشيء ما كنديروش bien sûr بهاد la méthode en utilisant la SUMPROD. انا غير حاولت نشرح لكم في واحد le cas qui est très compliqué كيفاش كنديروا la somme ديال les produits. Est-ce que c'est clair? Oui, clair. حاولوا تعاودوها في la vidéo بشويه عليكم، حاولوا تعاودوها d'une façon qui est vigilante وبشويه عليكم، d'accord؟ Et aussi حاولوا تقراو حتى هادو les autres, les deux exemples باش ما نتعطلوش. Donc حاولوا تقراوهم نتوما راسكم في le cours. ديك الساعه اللي ما فهمش شي حاجه يسولني فيها. Alors on passe la fonction moyenne. Alors la fonction moyenne شنو كدير لينا؟ Bien sûr كتحسب ليا la moyenne. La fonction moyenne, c'est idem، نفس داكشي اللي كدير ليا la fonction somme كنستعملو في la fonction moyenne. الا كانوا des cellules qui sont adjacentes كندير واحد ال balayage, je sélectionne، كندير entrée. الا كانوا inadjacentes كنسيليكسيونيهم bien sûr avec un point virgule بيناتهم، كيحسب ليا la moyenne, d'accord? C'est la même chose, donc sans trop tarder فيها راه كتعطينا la même chose. نحاولوا نشرحوا la fonction arrondi, d'accord? Arrondi, c'est une fonction, le résultat ديالها c'est une فاش كندير واحد la division ou bien la multiplication كتعطيني واحد le nombre اللي فيه plusieurs décimales، بزاف ديال les nombres après la virgule. Alors باش نحطو vraiment ولا باش نكريو des formulaires tiers بحال مثلا في les factures et cetera, normalement ما خاصش يخرج ليا داك le chiffre كبير بزاف. مثلا راه قسمت واحد على ثلاثة، d'accord؟ واحد على ثلاثة شحال كتعطيني؟ كتعطيني 0,33333333333 jusqu'à l'infini, d'accord? وكيكون mal normalement visible في un formulaire ولا في واحد ال facture et cetera. Donc كنستعملوا ce qu'on appelle l'arrondi. هاد la fonction arrondi كتاروندي ليا le nombre de décimales، يعني le nombre de chiffres après la virgule. Donc je vais utiliser d'abord démonstration في Excel باش نفهموها مزيان. Alors هنا نجي ندير par exemple est égal هنايا، pardon، ندير 1 باش نخليو les valeurs. هنايا ندير 3، ندير égal, donc هاد la valeur اللي هي B3 divisé par A3. لاحظوا معايا le résultat. Pardon، هنا العكس. Donc هنايا غندير 1 est égal، غنقسم هادي، donc 1 divisé par 3. لاحظوا بان عطاني 3 3 3 3 3 3 jusqu'à l'infini, d'accord? يبقى عندي عطيني 3 3 3 3 3 3, donc 7 ou bien 8 chiffres après la virgule. Normalement فاش كنبغيو نستعملو في واحد la facture ولا في واحد devis ولا في une commande, même pour un affichage et cetera, des nombres comme ça, donc c'est mal vu فاش انه كنستعملوه في واحد le type de document comme ça. Alors on va utiliser cette fois-ci l'arrondi. Alors غنخليو هاد le résultat هنايا وغنديرو est égal arrondi, d'accord? La fonction arrondi اشنو فيها؟ كيفاش كتكتب arrondi؟ نيشان كاينه arrondi sup وكاينه arrondi inf, c'est l'arrondi supérieur et l'arrondi inférieur. La fonction arrondi كتكتب الاولى عاديه, d'accord? Il admet جوج ديال les arguments. L'argument الاول, c'est un nombre, type ديالو c'est un nombre, d'accord? هو le nombre اللي بغينا نارونديوه، في le cas ديالنا هو 0.33333333, d'accord? Point virgule. Deuxième argument, c'est le nombre de chiffres. شنو كنقصدو ب le nombre de chiffres؟ شحال بغيت من رقم après la virgule. Donc الا خديت انا هذا هو le nombre, donc اللي كاين في C3 اللي هو 0.3333، غادي ندير point virgule ونقول لي بغيت غير جوج ديال les chiffres après la virgule, d'accord? غنسد ال parenthèse وغادي ندير entrée. لاحظوا معايا دابا هنايا عطاني 0.333 وهنايا عطاني 0.33, c'est bon? Donc عطاني deux chiffres après la virgule, d'accord, ديال هاد le nombre هذا. Donc هادي la fonction arrondi. Par la suite غنشوفوا les autres arrondis في les exercices. Est-ce que vous avez des questions حتى لهنا؟ Même si on change l'ordre des arguments, la réponse sera correcte. Yassine, est-ce que c'est au niveau de la fonction ensemble si, n'est-ce pas? La somme si ensemble, pardon. Alors, en général, parce que, oui, très bien. En général, l'ordre, خصنا نحترمه، هذاك الترتيب خصنا نحترمه في أي fonction. Sauf que, في la fonction somme si ensemble, الا قلبت l'ensemble ديال les critères بجوج, كنقصد ال critère مع ال plage critère. مثلا بديت انا قبيله بدينا بال critère homme عاد درنا technicien, الا قلبناهم بدينا ب technicien عاد homme, ça revient au même, c'est la même chose, la réponse sera correcte. ولكن الا سبقت ال critère مثلا وعاد درت la plage critère, خطا, d'accord؟ علاش؟ لحقاش هو بالنسبه ليه الترتيب ديال les arguments معروف, كياخذ l'argument الاول كيعتبره هو فاش كتقول لي l'argument الاول هو ما حقاش هو ما كيفهمش شنو هي somme plage و et cetera, ما كيفهمهاش. هو كيعرف بان داك l'argument الاول غيمشي يدير به واحد الخدمه, هذيك الخدمه اللي دارت لداخل راه هي la somme. الناس اللي développaو هذيك la fonction اعتبروها هي la somme. الا جيتي انت مثلا درتي حاجه اخرى كيعطيك العكس. ناخذ exemple هنايا في هاد l'exemple اللي درنا دابا ديال l'arrondi, on va changer les deux. Donc غندير arrondi, d'accord؟ غنقول ليه deux chiffres après la virgule, بغينا deux chiffres après la virgule ديال هذا, entre parenthèses عطاك zéro, pardon, عطاك erreur, d'accord؟ Pardon, l'erreur ماشي من تما, منين جات؟ من هنا, d'accord؟ عطاك جوج. واش 0.33 هي جوج؟ ماشي la bonne réponse, d'accord؟ علاش؟ هنا شنو خدا؟ خدا بحال le nombre اللي هو جوج ودار ليه un nombre de chiffres après la virgule qui est égal à zéro, لحقاش هو هنا كياخذ un nombre entier, ما كايناش نديرو رقم ونص مورا الفاصله, d'accord؟ ما يمكنش يكون fractionnel, faites attention, d'accord؟ Le nombre de chiffres, c'est un nombre entier, d'accord؟ C'est un nombre entier positif. الا لقيتو parfois مثلا في شي question quelque part مثلا arrondi 0.333 point virgule 1.5, راه ياخذ غير واحد, ما ياخذ لكش 2.5, لحقاش ما كياخذش les nombres fractionnaires. Alors هذاك l'ordre, الترتيب ديال les arguments مهم في les fonctions ديال Excel. Ça marche؟ Est-ce que vous avez des questions avant d'entamer واحد l'exemple؟ Oui. Oui, c'est quoi la question؟ تبان la feuille ولكن راه ما تيبانش شنو. D'accord, donc attendez, donc نشوف, je pense نعاود. Très bien, كيبان لكم دابا Excel؟ Oui. Très bien. Oui. Alors, دابا عندنا واحد un autre problème. Donc c'est une question parfois ما كنردوش ليها البال, mais c'est vraiment un problème في Excel. شنو هو؟ كاينه une autre méthode ان ناخذ هاد le nombre هذا, عقلوا عليه هاد مزيان, هاد 0.3333, ممكن نشدو, d'accord؟ وندير ليه كنردو فيه غير deux chiffres après la virgule, d'accord؟ لاحظتوا معايا مزيان ياك؟ هادو deux chiffres après la virgule, مزيان. غندير هنايا لتحت غناخذ هذا, d'accord؟ وغنضربو في جوج, ça marche؟ وغندير entrée وغناخذ هذا ياك وغنضربو في جوج وغندير entrée. Est-ce que c'est la même valeur؟ شنو المشكل؟ عندنا 0.33, الاخرى 0.33, ضربنا هذيك في جوج, ضربنا هذيك في جوج, وحده عطاتنا 0.66667, وحده عطاتنا 0.66. تبعوا معايا مزيان. غناخذ هادي, d'accord؟ هاد la valeur هادي غادي نضربها في par exemple في 10000, d'accord؟ وغناخذ هاد la valeur هادي وغادي نضربها في 10000, d'accord؟ هنا في هاد ن fusionner هاد وغندير égal وغندير هادي, d'accord؟ ناقص هادي égal 66. فرق بيناتهم يعني ماشي قد قد, ماشي la même valeur, d'accord؟ شنو المشكل؟ Monsieur. Oui. واحد la valeur درناها arrondi بال logiciel ديال Excel، اما الاخرى خدمناها غير manuellement، يعني حنا اللي قاديناها غير بايدينا، درنا ديك 0.33 غير بايدينا، يعني ماشي بال logiciel. راه بجوج بال logiciel ماشي بال fonction. Très bien, d'accord, mais شنو problème؟ شنو مشكل هنا؟ بحال ماشي مشكل. مسيو، حيت الأولى عندي 6667 والأخرى عندي 66، غتكون 6600 موراها. Très bien, c'est 6600 موراها، ولكن ما visiblement عندنا 0.33 0.33. فين كاين المشكل؟ خدينا نفس العدد ضربناه في جوج، وحده عطاتنا عدد واخرى عطاتنا عدد. Faites attention, فاش كندير l'arrondi, l'arrondi elle est exacte. فاش كندير l'arrondi, elle est exacte، هذيك la valeur elle est exacte. الا كان عندي هنايا هاد la valeur هادي واستعملت فهاد bien sûr le déplacement ديال les décimales اللي عندي الفوق هنايا اللي درت انا، d'accord, هادوك les décimales normalement انا déplacيتهم، كانوا مثلا 0.333 وبديت كنقص منهم حتى رديتهم visuellement غير في الشوفه 0.33، اما هما حقيقه يعني réellement c'est 0.33333 machin. Et c'est pas واحد كيقول لي راه بحال بحال، mais c'est pas grave، ماشي مشكل، راه بحال بحال. علاش في الاول ضربتها في جوج، من بعد ضربتها في 10,000 وعاد درت la différence؟ بغيت نوريكم واحد القضيه، ان هذا الشيء الا كان en termes ديال فلوس, c'est pas la même chose. عرفتي شحال ديال la différence تما؟ تخيلوا معايا بان هادوك c'est 66 مليون اورو ديال la différence. هنا راه vraiment c'est un problème باش كنوليو في des valeurs، وقد ما كان حقاش هذيك 0.000003 اللي هي l'erreur، فاش كتكبر، فاش كنبداو غاديين كن multipliوها، كنضربوها في des nombres اللي هما كبار، هذيك l'erreur تبدا تزاد وهذيك l'erreur تولي remarquable. في الاول ما كانتش باينه لينا 0 حتى هنايا 0.66667. يقدر واحد يقول لك c'est bon، راه بحال درنا بحال majorينا ودرنا 0.66، راه بحال 0.6667. فاش ضربتها في 10,000 عاد بان الفرق، d'accord. وحده عطاتني 600 6666.6667 والاخرى عطاتني 6600، donc واحد la différence ديال 66 فاصله ديك 600 6667 machin, d'accord. قد ما غادي وانا كن multiplier في des grands nombres، كيتبدا ديك l'erreur كتبدا كتكبر وكيبداو les erreurs كيتزادوا. Ça marche? و bien sûr فاش كنهضروا، فاش كتكون vraiment une quantité qui est physique، يعني هذاك الشيء يتحول واحد la valeur physique، soit فلوس، soit quantité ديال واحد ال produit، soit واحد la taille ديال شي حاجه، ça compte, d'accord. Donc c'est pour cela حاولوا تردوا البال ان parfois, surtout au niveau ديال الفلوس، ما كنستعملوش l'arrondi بزاف, d'accord. الا كنا كنحسبوا في الفلوس et cetera، شي حاجه اللي يعني sensible، ما خصناش ن arrondiو. نقدروا ن arrondiو l'affichage mais ما ن arrondiوش la valeur، حقاش الا arrondيت la valeur بحال حيدت واحد ال partie. و bien sûr en termes ديال الفلوس، راه parfois ال ministère de finances تقدر تردك على 0.0001 سنتيم، ماشي تا درهم، سنتيم. الا كانت la différence بينه وبين واحد le bilan دار ال ministère de finances، تقدر ت refuser لك tout un dossier ولا tout un document مثلا مقاد، تقدر تردو لك على هذيك l'erreur, d'accord. Ou bien si vous êtes dans une entreprise ou dans l'audit, etc., ولا le comptable كيدير le bilan annuel باش يدير bien sûr واحد le bilan، راه الا لقى la différence غير في 0.0001 يقول لك حبس, d'accord. C'est pour cela دوك les valeurs كنتعاملوا معاهم d'une façon qui est vigilante. كنحاولوا vraiment نكونوا نحضيو مزيان في هذوك les valeurs اللي كيكونوا عندنا، surtout au niveau ديال l'arrondi, d'accord. Très bien. On passe maintenant à une autre fonction, c'est la fonction max et la fonction min. Donc, نديروا لهم la manipulation directement في Excel. نعاود ندير ال repartage باش الناس اللي ما كيبان لهمش Excel فاش كنتحول لل PowerPoint يبان لهم. Voilà. Donc voilà هو عندنا Excel. ناخذ un ensemble de valeurs aléatoires. سي، واش ما كايناش شي outil مثلا تتقول حتى تنساليو داكشي اللي درنا في l'Excel، تتقول لنا ها فين كاين l'erreur باش تمشي تتصحو؟ Ça dépend le type d'erreur. ما كاينش شي حاجه اللي كتقول لك vraiment هالو، حقاش l'erreur بعض المرات ما كتكونش au niveau ديال Excel. باش نفهمو مزيان. بعض المرات l'erreur كتكون humaine، بحال مثلا هنا في هاد l'arrondi، ما بالنسبه ل Excel les deux formules sont correctes، هو ما عندوش مشكل، d'accord؟ Mais انت اللي عندك problème، d'accord، في la manipulation ديالك، وما يمكنش هو ي détecter لك هاد l'erreur tant que بالنسبه ليه هو ماشي erreur. Mais كاين ce qu'on appelle normalement un diagnostic ديال les formules. شنو هو ال diagnostic ديال les formules؟ كتكون عندك واحد la formule vraiment مشعكه، فيها بزاف ديال les calculs وجايبه من بزاف ديال les cellules وبزاف ديال les feuilles et cetera. جيتي انت لقيتي في هذيك la cellule لقيتي واحد l'erreur في le résultat. كاين ce qu'on appelle diagnostic ديال la formule. شنو كدير ال diagnostic؟ كتقول لك شنو هما les étapes اللي دازت منها la formule، ها ال calcul الاول، ها ال calcul الثاني، ها ال calcul الثالث، ها ال calcul الرابع، وانت كتحاول كتبدا غادي وكت vérifier حتى détecter l'erreur. يعني كدار d'une façon, c'est vrai, semi-manuelle. هو كيدير لك la détection automatique، mais انت اللي كتعرف vraiment l'erreur فين كاينه، لحقاش بالنسبه ل Excel tout est bien. هو قلتي ليه مثلا بان راه soi-disant واحد le nombre ضربتيه في un nombre، le résultat هو كيعطيه لك، ولكن انت الا غلطتي في هذاك le nombre فاش كنتي كتضرب، راه انت manuellement خصك détecter هذيك l'erreur، d'accord؟ Alors هنا donc je continue. Donc هنايا عندنا بغينا نشوفوا la fonction max et la fonction min. Donc بغينا le max ديال هاد، نحاول نديرو sous format de tableau باش يبان لينا، d'accord؟ هنايا بغيت ال max وهنا je vais afficher le min. Alors هنا الا بغيت ال max، c'est une simple fonction اسميتها nit max، d'accord؟ Double clic, il admet un nombre, une infinité ديال bien sûr d'arguments، mais خصهم يكونوا sous format bien sûr nombre. Voilà le max، كندير entrée. Donc قلت لي عطيني le max من B1 حتى ل B6، donc غندير entrée، عطيني 78، يقول لي 78 هو اكبر عدد. Pour le min، كنجي كنعطيه la fonction min كيما مكتوبه، كن sélectionner هذيك la plage اللي بغيت، كنسد ال parenthèse et je mets donc entrée pour valider bien sûr ma requête، يعطيني 23. Donc يقول لي اكبر عدد le max تما هو 78 et le min c'est 23. جيت انا par exemple بدلت، درت هنايا 122، automatiquement هو غادي يبدل 122 يولي هو ال max. 35 je l'ai remplacé par 0، automatiquement يعطيني ال min هو 0. Donc فاش كتكون عندي واحد la plage de données qui est normalement dynamique اللي كتبدل مع le temps، donc الا كنت حاسب ال min مع ال max راه automatiquement حتى هما كيبقاو يتبدلوا. C'est ça la force d'Excel، c'est question bien sûr d'automatiser nos fichiers. Donc, grande valeur et petite valeur. On a deux autres fonctions, les هما la grande valeur et la petite valeur. Alors, هاد la grande valeur, il admet جوج ديال les arguments. L'argument الاول هو la plage ديال les cellules اللي بغيتي فيهم انت هذيك la valeur, d'accord؟ Et le rang à prendre en compte. Deuxième argument, c'est le rang. شنو كنقصدوا ب le rang؟ هاد grande valeur, le max, c'est un cas particulier ديال هاد grande valeur. D'accord؟ شنو هو le cas particulier ديال هاد grande valeur؟ هو فاش كيكون le rang est égal à 1، ça veut dire بغيت le premier الكبير كاع. الا بغيت مثلا ثاني اكبر عدد، le deuxième ثاني اكبر عدد، c'est كنعطيه la plage ديال la cellule ديال هذوك les rangs، pardon ديال هذوك les plages اللي بغيت، وكنعطيه le rang est égal à 2 ماشي 1. الا عطيتو 1 كيعطيني le max، الا عطيتو 2 كيعطيني ثاني اكبر عدد، عطيتو 3 كيعطيني ثالث اكبر عدد، d'accord؟ Et c'est la même chose بالنسبه la petite valeur. بالنسبه la petite valeur كيعطيني الا عطيتو 1 كيعطيني la plus petite valeur، اصغر عدد اللي هي ال min، c'est automatiquement ال min. الا عطيتو مثلا جوج كيعطيني ثاني اصغر عدد، عطيتو ثلاثه كيعطيني ثالث اصغر عدد. Donc نمشيو لل manipulation، نحاولوا نديروها directement في Excel. Donc هنايا غندير GV، ça veut dire grande valeur، وهنايا غندير PV، ça veut dire plus petite valeur. D'accord، غادي نرجعها لحقاش كنت م fusionner ها. Égal، donc غنعطيه هنايا est égal grande valeur، وكن sélectionner la plage اللي بغيت، donc toujours من B1 حتى ل B6، point virgule. دابا نعطيه K، لاحظتوا هنايا قال لي يعطيني K، شنو هو K؟ K هو le rang، نقول له يعطيني ثاني اكبر عدد، le deuxième. D'accord، très bien. Le premier اكبر عدد راه هو اللي هو bien sûr ال max هو 122، ولكن ثاني اكبر عدد هو 78 اللي كيجي من موراه. La même chose بالنسبه لل petite valeur، donc est égal petite، d'accord، pardon. Valeur غنعطيه toujours la matrice اللي هي bien sûr هذيك la plage, point virgule, d'accord, et غنعطيه الثاني مثلا اصغر عدد وغندير entrée. اصغر عدد عندنا هو zéro, le min, d'accord. والثاني اصغر عدد، يعني شنو هو العدد اللي كبر من zéro فهذوك الصغار؟ هو 23, d'accord. الا جيت نتي 23 par exemple رديتها 18, automatiquement تبدل لي هذيك ال PV 18. الا جيت هاد zéro بدلتها مثلا انا درتها هي 20, d'accord, هذيك zéro كانت هي ال min, d'accord. Donc ثاني اصغر عدد يولي هو 20 وهاد le min غيتبدل يولي هو 18. Donc les deux كيتبدلوا à la fois, oui. الا جيت هنايا بدلت la valeur رديت هذا, donc هاد جوج عطيت فيها واحد, donc غتولي بحال le max بحال ال GV. ولا جيت هنايا عطيت لهادي واحد كيولي بحال ال petite valeur بحال le min, d'accord. Donc le min مع le max, il reste, ce sont des cas spéciaux, d'accord, bien des cas spéciaux هاد ال petite valeur مع grande valeur. Alors وصلنا la fonction si. هاد la fonction خصها toute une séance هي وال recherche V. Donc c'est pour cela, donc si vous avez des questions maintenant à répondre ou bien à discuter, allez-y. Alors, est-ce que vous avez des questions? Monsieur? Oui. Combien de fonctions? D'accord, واخا نسمعوا la première question وندوزو la question الثانية. Allez-y. La première question, vas-y. Monsieur, combien de fonctions dans le logiciel Excel? عندنا presque تقريبا شي 700 fonctions, d'accord, اللي كاينه, mais ما كايناش une valeur infinie حقاش parfois ما كيتزادوا les versions كيكثروا les fonctions, d'accord. وما حد les fonctions كيتزادوا حتى ال paramétrage كما قلت لكم بان حنا نقدروا نقادوا une fonction, d'accord. نقدر انا نقاد une fonction ديالي، مثلا عجبتني واحد la méthode كنستعملها، au lieu باش نكومبيني جوج ديال les fonctions نقدر نقاد انا fonction ديالي. Donc ما كايناش une limite, d'accord. ولا بغيت تعرفوا نتوما اشنو هما les fonctions اللي كاينين، donc كتمشيو لل formule هنايا formule عندنا des fonctions ها هما ديال ال finance، غتلقاو واحد l'ensemble ديال les fonctions ديال ال finance مثلا، تلقاو des fonctions logiques، غتلقاو des fonctions ديال texte، des fonctions ديال date heure، وعندنا هنا plus de fonctions. Donc ها هما هنايا غتلقاو بزاف ديال les fonctions اللي تقدروا تدخلوا لهم، d'accord. Mais حنا بالنسبه لينا ce sont les دابا كنعرفوا les fonctions de base, d'accord. L'objectif c'est نميتريزيو بعدا les fonctions de base اللي هما la somme, la moyenne, nombre si, somme si ensemble, somme si. غنشوفوا la fonction si, la fonction arrondi, la fonction recherche V, la fonction minuscule, la fonction majuscule, la fonction C numérique, ça veut dire convertir en numérique. Bien sûr, ce sont des fonctions de base. La deuxième question. Allez-y, je pense que la deuxième question, c'était par C. Hamza. C'est décrire pour un. D'accord, donc كنتي بغيت تسول على شنو هما les fonctions اللي عندنا في le cours، ياك؟ Les fonctions les plus utilisées. D'accord, donc normalement ماشي les plus utilisées, mais هادو les fonctions de base جوج اللي vraiment plus utilisées. C'est pour cela ما بغيتش ندخل دابا، normalement نقدروا نكملوا حتى لخمسه، mais بغيت نخلي la fonction si حتى تكونوا à l'aise مركزين باش نبداو بها من le départ ونعطيوها واحد 1 heure ديالها ولا 1 heure 30 هذيك la fonction ب les exercices et cetera. علاش؟ لحقاش هي اللي كتستعمل بزاف، هي la fonction recherche V, d'accord. C'est vrai عندنا d'autres fonctions que vous pouvez même تقدروا تستعملوهم، مثلا كاينين des fonctions de comptabilité, des fonctions de finance, des fonctions par exemple باش نحسبوا les amortissements ديال ال crédit et cetera. Donc عندنا بزاف ديال les fonctions, mais شنو خصكم في الاول de base نتعلموا باش نقدر نتعامل مع اي fonction par la suite؟ خصني نميتريزي كيفاش كنخدم ب la formule, d'accord. فاش اشنو كنقصد ب la formule؟ كيفاش كنحط la formule ديالي ديك égal et cetera، وكنعرف la fonction شنو كدير. Même نقدر نتعامل مع la fonction pour la première fois و je vais réussir هذيك la formule، ما نغلطش فيها واخا نكون ما عمري شفتها كاع، mais كنكون عارف كيفاش نتعامل مع la fonction. فاش ça veut dire ال syntaxe ديالها، le type ديال les arguments ديالها، و اشنا هو le renvoi ديالها، يعني شنو كتعطيني comme résultat. الا كنت كنعرف هادو ou bien كنت conscient بان هادشي خصني نعرفو، كنلقاش مشكل كاع في Excel au niveau ديال les fonctions، d'accord؟ لحقاش il suffit انك تدخل غير ال help ديال ال Excel، donc l'aide، داك l'assistant aide، ou bien تبركوا على F1 في Excel، كيطلع لكم واحد l'assistant، تقدروا تدخلوا تقلبوا على ال fonction اللي بغيتو، كيعطيكم des exemples، كيعطيكم la méthode باش تخدموا، et cetera. C'est bon, est-ce que vous avez d'autres questions؟ Monsieur. Oui. La méthode arrondie, واش ما كتستعملش في les entreprises؟ كياخذوا غير les Non, c'est pas question. Parfois كنخدموا بها، مثلا حنا في le service financier ديال la fac كيخدموا ب la fonction arrondi، d'accord؟ ولكن بالنسبه oui مثلا عندنا مثلا واحد ال produit ديال مثلا 15 درهم فاصلة 95.